Chingmang Pathen Hamjang bohna. Tunglam savin pheiphung in asung ui. Nopni dani hin dou khom del del le. Juham vaham ngai pum in eipui galkai tave, Ebenezer Pathen te, Pathen chun. Chungmang Pathen Hamjang bohna, tonglam savin pheiphung in asung ui. Nopni dani hin dou khom del del le. Juham vaham ngai pum in eipui galkai tave, Ebenezer Pathen in. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi ti an dong khomin, nin nop Tangkhul a min le mu te, sumkon gen le silang da to thu. Kesa lai jampi le pu chun, le jong ei cheng ho nei hin, gal dot ui. Thangvan dong kon a kon pu pa gam vang ko. Jubilee. Keihon jong kahin galdoh jing ui, silung a mang thei louvin. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi ti an dong khomin, nin nop Tangkhul a min le mu te, sumkon gen le silang da to thu. Chun Pathen tun doh sa vang ko, le ho hung melchihna kum sim 50. Janglum sungin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in chamna le. Ang thah bang thah ga thah ei ho ding, sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi ti an dong khomin, nin nop Tangkhul a min le mu te, sumkon gen le silang da to thu. Jubilee janglum sung, mangkum sonin chul lou jen o, mangkum sonin chul lou jen o. Chungmang Pathen Hamjang bohna. Tunglam savin pheiphung in asung. Nopni dani hin dou khom del del le. Juham vaham ngai pum Eipui galkai tauve, Ebenezer Pathen te, Pathen chun. Video kan kap de. Chungmang Pathen Hamjang hona, Tonglam Saving Pheiphung hina songui. Nopni dani hilou khom ding le. Suhang vaham ngai khom in. Vai lang le. Eipui galkai tauve. Ebenezer Pathen in. Khanglui kinepna khangthah kipana. Kum thing 50 hinna golden. Solmai loi tui an gong khomin, Ninnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selam da to tho. Kesa lai jam pi le pu chun, le jong ei cheng ho nei hin, ka do pui. Hamban dong ko ta kon pu pa gam vang ko. Zu bi bi. Keihon jong kahin daldoh jing ui, silung a mang thei louvin. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum thing 50 hinna golden jubilee. Solmai loi tui an gong khomin, Ninnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selam da to tho. Chungva thingkung dohsa vang ko, le houbung melchihna kum sim 50. Janglum sungin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in chamna le, amthah vangthah gatha eiho ding sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum thing 50 hinna golden jubilee. Solmai loi tui an gong khomin, Ninnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selam da to tho. Hala na kila de che. Jubilee janglum song, mangkum sonin, chul lou jeng o. Mangkum sonin, chul lou jeng o. Chungmang Pathen Hamjang bohna. Tonglam Saving Pheiphung ina sungui. Nopni dani hin dou khom dildil le. Juham vaham ngai pumin eipui galkai tauve, Ebenezer Pathen te, Pathen chun. Chungmang Pathen Hamjang hona, Tonglam Saving Pheiphung hina sungui. Nopni dani hin dou khom dildil Boi chilang ve khat ve na. Boi chilang ve khat ve na. Chilang ve Sylvia. Ha, thing na na lu ha. Oh. Somai loi tui an gong khomin, Nimnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selang da to tho. Kesa lai jampi le pu chun, le zo ngai cheng ho nei hin, gal dot ui. Thangvan dong kon a kon pu pa gam vang kho. Jubilee. Keihon jong kahin galdoh jing ui, silung a mang thei louvin. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Jubilee. Somai loi tui an gong khomin, Nimnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selang da to tho. Chun Pathen tundoh sa vang kho, le houbung melchihna kum sim 50. Janglum sungin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in chamna le. Amthah vangthah gathah eiho ding, sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Jubilee. Somai loi tui an gong khomin, Nimnop Tangkhul a min le mu te, sumkon gin le selang da to tho. Tubulpa, ema he tubulpa. Jubilee janglum song, mangkum sonin chul lou jen o, mangkum sonin chul lou jen o. Ken. Chungmang Pathen hamjam. Na sen chila. Na sen ja. Tunglam sa ven theiphung in a su. Nopni dani hin dam khom dil dil le. Suham vaham ngai pum min eipui galkai tave Ebenezer. Pathen te Pathen chun. Chungmang Pathen hamjang hona, tonglam sauvin pheiphung ni na song ui. Nopni dani hin dam khom dil dil le. Suham vaham ngai pum min eipui galkai tave Ebenezer Pathen in. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Kesa lai jam pi le pu chun, le jong ei cheng ho nei hin, dal do tui. Thangvan dong kon a kon pu pa gam vang ko. Zu bi ni. Keihon jong kahin daldoh jing ui, silung a mang thei louvin. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Jubilee. Somai loitui angom khomin, Nimnop Tangkhul a min le mute, sumkhon din le selang. Bu thuhna di ham? Plastic a hi bu kui di na. Chungpa theng tun dohsa vang ko. Le houbung melchihna kum sim 50. Janglum sungin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in chamna le, amthah vangthah gathah eiho ding, sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Jubilee. Somai loitui angom khomin, Nimnop Tangkhul a min le mute, sumkhon din le selang da to to. Tang kan ti. Single, single ka mu. Single, single. China ho, kana to na ho ni ho kha. Jubilee, Janglum sung, Mangkum sonin, chul lou jen o. Mangkum sonin, chul lou jen o. Gang jap jap, gang jap jap mana min thang. Ki ha to kha hi le, mi phal ta, mi hat ta ya. Han he min ho la bu han. Bi ngam he. Ka pu wa so le, i kom ba. Video. Lom in tu chung Jubilee hi. Asong jong akichai ta, khomite kachai lou. Osa pui bo lou di di. Akino no jeng khat le, akino lou be ha kisuto kai lhon in. Adam a kidam a kido do thei bu la phai ta. Pu masapen in kaja uve. Pung 1 ding chu pung 10 a kahung lhun na in prize in eipeh thei u ahi. Upa hina. Min jo ang jo a. Ka mo tong. Ka mo min di man kap tai. So man di ta khu. Kia ma. Kala de he. Ne. Vel vel a jao mo la che. Vei khat. Pute khut suh a na kichim hon ding tia kan pu hi. Di ta che. Window chu hin to de kot chu. Asung ngai nung din to de. Phone. Ban ban nung na la de. Pathen apha in, jingkah pha eipeuvin. Jevin phabep pi kasei tan chu kanganse ding ahi ta chu jong tu. Pu Nemboi in, kipa thuseina le tute ni vangbolna thu pha seipeh tai. Kei le chong in jong, hiche hi insung nuna kan pu ding. Hin ti ro thon in ting tang na kan ni. Anung kisan kit hana na. Lim kha. Hiche chu kinpi loupi cha program iman ma uva. Insung kona tute toh ga kimutona thuguh khat ahi. Tin la hitin. Ipi hijongle. Kei pasal kaina vangin, kalung jong ahop jeh hijongle. Tunin vang kitahsan tin. Jeh chu chunglang noilang ivet soh kei le. Ihet tamtah ho aum talou jeh ahi, lungneo jeh ahi na. Avang kilungneo ponte. Thangpu jal a hi Pathen in hiche insung doma, khosung vengsung aboncha tha ahin sempeh kit ding kinemin. Maicham khat kasempeh in, hiche hi, paisa lhomcha hijongle, keima ma man tao, hin man peh kate na, sum program kichai le, hante, ang hin mang kate. Ei ngailu a lungsetna ding sing ka Pathen, ka Pathen, Pakai, nangma in hiche insung phattheina boh in. Chule khosung phattheina boh in, houbung phattheina boh in, Pakai tuni, Thangpu le, Neipi, chule naote ho jouse. Chule khosunga lamkai ho jouse toh, o Pakai. Gangpijang kum 50 lhinna. Golden Jubilee mang thei dinga program ijakai nang nagonto peh a. Tua abula kadin thei tah jeh uvin nakoma kipa thu kahin lhun ahi. Hepa, pung khatna program kipan ding ahin. U le nao ngaichang jong tampi kikou ahi. Hiche ho jouse jong nang damsel a puilut ding nakoma kahin thumpeh uvin ahi. Chun hiche toh chungchanga boina le hahsatna umlouva Thangpu le insung mite, khosung le houbung toh hung kitho a Pakai, hitobang Jubilee loupi tah namin thenga ahin gon uva, Pakai tuni hi, hiche nikho chu mang ta dinga, phat ngah a mi hitijat kaum kit tah jeh uvin nang nakoma kipa thu kahin lhun ahi. Hepa, lungsetna dimset, lungset tah na hiche maicham a hung pansa in lang, katupa le insung mite ho le, o Pakai, gamsung in damna anei thei uva, thil tamtah kangaichat nau, kanu kapa te ho, ka u kana te ho, ja nam khat sopi sanggam ja nom te hi. Amani a kona hi thil thah hung dotdoh a, kipana maicham atamjo a sei le sa a hung um a, namin loupi phondoh theina hung peh theina dingin ka Pathen hiche maicham in nang domsang dingin nakoma kahin thum in ahi. Kalhin le nao lungset tah in ngaidam in lang, nahenga kathumna ho jouse nang phatna te banga, Jubilee mina hiche katute ho jouse na hin damthahna le hoithahna anei uva, lunggel thahna anei uva, nangma lama kipeh thengna tampi anei to peh theina diuvin, hisang hoijo le phajo nangma hung boh peh dingin ka Pakai Jesu Christa min in kahin thum u ahi. Amen. Adam dam diu hano. Itu pau hi. Ye maicham mai hat diu ta hai na. Maicham mu sa. Kei jong ka gel dan na chu ka pi te ka pu te ho chong nga dai. Langa chu program khat pe di kana ti hi. Ka ti hi na hin la tuni hin. Ka pu in chulai mana hin chomcha khat in phat achai bu in. Ahile kei chun ka lung na chim pon. Hulanga chun manghan lang hile. Ka ti hin, ka ti chu jong le. Tuni hi kei jong hi. Mi na hin. I chang sia hin khu kiman ji hin na. Hahsa ka sa mama ji hin. Ka gel ding chun tia, i supi um talou ji hin. Ka gel ji ahile ka lung hi aneo ji hin. Ahile Pathen lungset in Pathen phatthei i boh uvin nangho jal in. U te jal in Pathen phatthei boh ka chang. Ahile ka u te ho um ta hi jong le. Kei hi ka dam lele in ahi. Hijeh hin nangho vang hi ti ka seidoh nom ahi. Hia chu pu te vang jeh a hi kei hi ka dam ahin. Hia hi ka gel jeh a le chutobang ho hi gel jeh a le chun ei dinga hi thil nom ahipon. Hahsatna gentheina jong le nopsahna hi jong le hin. Atam jeh a ka changseh ka thoh jing ahi. Hiche a hi ka nopsahna jong le ka seipeh ding lou, ka kipana seina ding umlou. Ka tel seina ding umlou. Hitia hin khu ka man in tu chunga jong chu, phat ho hi, khosung mi ho jong chu ka suboi nom pon, keima ta hi, asun ajan a ka toh jing uva, mi khu jong kimang ahile, le chu them them ji hi. Tuna chu ti san, mi tamtah, mi ijat hung jong le. Tuna ka pi ahin, ka pu teni, ka pi teni, ka pu toh. Nangho chang nahung uva phatthei nahung boh uva. Maicham nei sempeh u hi kei a dinga alolhing pen ahitai. Hiche hi ti hi keiman ka seidoh nom ahi. Hiche val a hi. Mi tamtah ahung ngan hijongle, ka kipana jong chu aum thouvin, hijongle, hiche kal val a hiche chungchon a chu ka kipana pen chu nangho a kona. Thilpeh nei nei uva, nangho na kam uva kona, tupa phatthei nei boh pa hi. Hiche kei ka kipana pen ahi ti hi. Achomcha ka ga seidoh nom hin tin. Tin jong imacha jong. Nangho lunghel jong imacha ka boldoh jou pon. Nangho kipana jong ima kana boldoh jou pon hijongle. Tuni hin Pathen in nangho jong, ka pute jong damtheina napeh uvin tin, phatthei naboh tahen ti chu chomcha ka houlim ahi, ka kipah e. Amen. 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 Hichan chu ka phat nei na, hita no, na. Nang, enjoy tong. Enjoy na. Hung keng hung la. Nang, nang, nang. Tante. Tante, tante. Sai. Ole. Thang tu tu. Hi la, ga din do a gam tin sei lo ngai. Le. Ti chu, ti pi, ti pi le. Ko the mai pi le ye. Tu lai. Lo la kon. Akipapi ding Pathen in. Hiti lang lang. Kita bang a. Na sung a him na Golden Jubilee khu a man thei jin. Achung hon a kipa in keima ni ka ga silpi nom e kipa ka sa na in. Ani ni han sil. Elo ke ka jao lo. Ka jao ka. Kapa jolpa hin, kapa thitan, kapa jolpa hin, kapa memorial a pon khat Golden Jubilee toh kilhon a kahin silpi ding ahi. Ani hon silpi ta. Ka kipah e. Inaugurations of Golden Jubilee Gate hi le Shri Mangtinlen Haokip, IRS ahin, aban le, mi thum in ahon ding dan ahi. Shri Lenboi Haokip, PA to DC, Churachandpur District hintin, Shri T.H. German Haokip, social worker hin tin, aban teng le chuchu gate hon na hin tin, gate in hon chai le hung kitol phei diu. Song a ho, song in hon kit diu hin tin, song hon di hi le, Shri Letjamang Haokip, Honorable MLA Henglep hin tin, ama hung kichai chai le, dedications of Golden Jubilee Stone hi ahile Pastor Jamkhothang Kipgen KBC number 25 in ahin nei ding hin tin. Chule ama part hung kichai le Golden Jubilee dah chutna in nei diu hin tin. Chuchu hung kichai chai le langa hi whole program phat chomcha in nei diu hin. Hiche na dinga chu kimanchah na diu chu ahile, phat hom to chule, Mister Ngamkholun Haokip, kei kong hitan, aban le opening prayer a chu ahile, Pa Nehkam Head Deacon hin tin, welcome address a hi ahile, Mister Letthang, VA member hin tin, aban le special number, Mister T. Lalcha Haokip, Jubilee Song kitin, aban le keynote address and presentation, Haosapu hin tin, aban le cultural dance, SGYC, S. Gangpijang Youth Club ho kona ni vet diu hin tin. Ama hung kichai le speech from Pu Letjamang Haokip, MLA Henglep hin tin, aban teng le Pu Pa La folk song hi, Pa Lamthang toh loi hon ahin sah diu hin tin, aban kit le houlim khat ahin che kit ding, Pu Mangtinlen Haokip IRS, ama kona houlim khat ahin che lhan tin. Ama hung kichai le special number, Nu Nemboi Khongsai hin tin, speech from Pu T.H. German Haokip social worker, aman ahin jui pai ding hin tin. Ama hung kichai kit le la khat in nei kit diu, Mister T. Lalcha Haokip, ama kona la in nei kit diu hin tin. Aman ahin sah chai kit le, houlim khat in nei kit diu, Pu Lenboi Haokip, PA to DC, Churachandpur hin tin, aban le, tilkhouna le, khomai chamsemna hi kin thempu hin tin. Vote of thanks hi ahile, Pa Nehthang VA member hin tin, kikhenna le ankong taona hi, Mister Thinmang Houbung Secretary, hichu tuni, i kimanchahna diu chomcha, kahin phonlha hin tin. Hello. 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 Khatvei hin sim tha. S. Gangpijang Golden Jubilee Gate, 1972 to 2022, inaugurated by Shri Mangtinlen Haokip, IRS, Assistant Deputy Commissioner. Aban le Shri T.H. German Haokip, Social Worker, ama hi tuni la bang thei pon. Aban le Shri Lenboi Haokip, PA to Deputy Commissioner Churachandpur, on Wednesday, 21st December 2022. Chuchu hi, khuti le, aban langa kitol phei kit tahi dom na. Song mun langa kitol phei kit un hi ti. Pathen loupina ding le, S. Gangpijang, Pathen phattheiboh cheh cheh ding deisahna jal in, tunin hiche Jubilee song hi hondotna kanei tan ahi. Ho beng ho te. Vantu, Samulamlan Subdivision, Churachandpur District, Manipur, 50 years Golden Jubilee Celebration, 1972 to 2022. Kum 50 chan eipui hung pau Pa Pathen thangvahna, vahchoina, choiatna le loupina jouse ama chang tahen. Khonga chu Pakai ahi, Sam bung 27 chang 1. Chief Inpipu, Milun Ngulkhothang Haokip, alias S. Richard Thangpu Haokip, Song Hongdoh, Shri Letjamang Haokip, Honorable MLA 57 Henglep AC. Song hongdoh ding hi, Pastor Jangkhothang Kipgen, KBC Gambih number 9. Tuin song hon na kichai tauvin. Tuin dedication of Golden Jubilee Stone, Pastor Jangkhothang Kipgen ama an kila de. KBC Gambih Yangkho kum 10 lhinna Golden Jubilee song hongdoh thei a, iuva tunia jong thandoh thei dinga, Pathen mina thandoh thei dinga, masapen Pathen kathangvah in. Hitabang song hi masang lai mite ho jong ana phun un, Pathen puihoina thilbol kitah tah ho Pathen in ana bol jin. Tunia jong hilai khosung hong khomite hon ibol jin. Pathen thangvahna kapen kating le Haosapu hin khomite chung kipa thu kahin phun in, kahin sei in, song eihondoh peh uva, Shri Letjamang Haokip, Honorable MLA ama chung jong kipa thu kahin sei in, taona nei tau. Eingailu uva ka Pa u hingjing Pathen. Thangvahna, loupina, chonna, pachatna nangma kahin peuvin ahi. Insa Pakai panlou le insa hon panna bei a sah ahi. Khunga Pakai panlou le khunga pa mohseh a jatha khovah ahi tina thu kamu uvin. Tunin Pakai nami lungset kidang tah hi neimusah un, hiche kho kithudoh kal kum 50 sunga nangman boina le hahsatna tampi um jongle nangin nahin puihoi a, tunia kum 50 lhinna kaman thei uva, hiche melchihna, nathilbol kidang tah ho hetjing theina dinga hiche song ho katundoh uva, kahondoh thei uva, namina lhandoh thei a kaum tah jeh un kakipah in namin theng kathangvah in ahi. Pakai hiche namina kihongdoh, kilhandoh, namin loupi phondohna dinga kiboldoh song hi nangin phatthei neibohpeh uva, hiche ve a mu a khomite, mihem ho jouse namin loupi na kum 50 sunga khosung napuihoi ho hi ageldoh uva, nangma thangvahna joh, nangma jabolna le choihatna joh anei theina diuva nanga katao ahi. Pakai ka Pathen, hiche song kahondoh thei diuva nanga kipa thu kahin phon a, Pakai nangman amun ajang chuteng asong hi ahoubung mite ho chunga phatthei, akhomite ho chunga phatthei naboh ding ngaicha kataona thisan mantam tah a lhandoh eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in san uvin. Amen. Hitichun Pakai lhachapa Jangkhothang Kipgen keima, tuni nisim 21, lha 12, kum 2022 nikho hin, hiche Jubilee song hi Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina lhandohna kanin kai a kaphondoh ahi. Pathen phatthei boh tahen. Amen. Amen. Henlal. Henlal. Ni. Khat bei bei chop dei dei tua. Pa Thengma, Pa Nehthang, aban Pa Thengma, Pa Sangin, Pa Sangin, Pa Sangin, Pa Hamza, aban Pa Khaile, Pa Khaile, aban Pa Khaile. Pathen loupina a dingin ka chum e. Pa Hansang, aban Pu Sele, aban Pu Ringo, aban Pu Lu. Pathen loupina dingin. Pakai chu thangvah in um tahen. Pathen in khosung phatthei boh hen o. Pa Tongthang, Pa Lenlin, Pa Pau, Pa Henry, Pa Tongthang, Pa Thangchukang, Pa Tongthang, Pa Lenlin. Pathen loupina in lang kholen hen o. Pa Henry, Pa Wanpao. Pa Wanpao. Ahung lou jeh in ijat lhing ham kahe tapon na, ka veu te. Ha, gina gina ka chun de. Pa Jangkhomlien, Pa Lenthang, Pa Seiminthang. Pa Seiminthang, Pa Doctor Pa Ngamlinmang. Poto, poto. Meithal chu nakap diu vale, sei ji uva kin um ji. Pastor pa na chai ding ni sa ma na ding chu kin na pa. Loupina dingin. Kipatna khat ana nei u hitin. Usher hon, akilomna, tolna kilomna ding ding muna chun tousah u hitin. Touna vahna jong anung langa chun umin, ni hung vah thang lele le nal jep lou ding ahi jeh chun, avah dungjuiyin touna gong u hitin. Ti chu tepna kahin nei hintin, tuin program a nalut tau hitin. Amasapen in opening prayer, Mr. Nehkam Kipgen Head Deacon, ama kipana taona mang ding kou ve. Kipa umin, Pathen geldoh cheh utin, keima ongin taona mang tau tin. Kakipah uve Hepa, nalungsetna neichan uva, na phattheibohna jal a, kum 50 lhinna, Golden Jubilee, Kochen chendol a, Pakai hing Pathen, 72 a pat a, kum 2022 chan neipui uva tunia, hiche kin ho, bol thei tong thei a nangman, hung apa, haosapu jong, insung mite jong, khosung mite jong, houbung mite jong, damna neipui jing kipan nam kathang e. Hijeh chun hing Pathen, hiche kin bol dinga hung kalsong, sopi u le nao, chule MLA ho hin, haosa ho hin, lamkai ho hin, mipi ho kahiuvin, kabonchauva Pakai hing Pathen, chiphat chomcha program kahin man thei diu tah in pan kathang e. Chule hing Pathen, akipan uva pat a achaichan gei nangman thusei vaihom in lang, phat mang diu in lang, mipi lang hijongle kabonchauva, boina jat chom chom a, eisuboi umlou damsel cha, hiche program hi lolhing tah a kaman chai theina diu nangman, apat a pat a achaichan gei lhagao nei na khompi diu ngaichat in. Kakipah kum na cha keima halou nang kaboncha tah kila, namin thangvah puma, na phattheina ngaicha, eingailu a sina hung le long, hatchungnung Pakai min in katao ahi. Amen. Hung mun umtah taona manpi pau Head Deacon pa chunga kipa thu seiyuvin, tun abana cha lou hitin, welcome address, Mr. Letthang, VA member, ama phat manlo dingin kahin kou e. Kipa umin, amasapen in, hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kape masan ahi. Chule tuni hin, sah le langa u le nao, MLA pa hin, chujongle adang dang lamkai, officer, haosa upa, minu mipa, nungah gollhang, chujongle tu le cha, heng le kom kihol ho jouse jong. Tulai hin leiset hi phat na, tu hi phat boi lai tah ahin, ahivangin ngailutna neitah a neihung peh soh kei jeh uvin, nachung uva kipa thu kaseiyin, nabonchang kei uvin, chibai jong kibol jou pon. Hijeh chun tuin, ahung ho jouse, lamkai upa, hinang bonchang kei uvin, nahung pen uva salam akibol jou soh lou jeh in, kangailutnau le kipana, jana, abonchang kei salam kahin bol masan ahi. Chule, kipa umtah chu tuni hin, mi boi lai tah ahin, bichin lai tah ahin. Hichea neihung lhahpeh ho jouse hi, neingailu mong mong uve ti, khosung mite jong kahet jeh uvin, avel vel in nachung uva kipa thu kasei e. Chule, aphat ni hung cholkai jongle, houlim ima hi hung kimong met mut ding ahi jeh in, hichea hin, khosung mite ho deh deh in jong, adeh deh a, mi ho, upa ho, nupi ho hinang, nungah gollhang jongle, mi atohna ding dodo a itohsah uva, phat achai tah a hi, nei noppeh nalai diuvin, ahung maljin ho hinang khosung mite jongle, avel a katep kit ahi. Hitobang phat pha eipeh uva nahon, neihung lhahpeh soh kei jeh uvin, nachung uva kipa thu kaseiyin, chujongle, kasei khel, kasei lhing le lam a le, ajole, haosapu kanaopa naman hin kasei be tante, kei seinom chan chu kakipah e. Pa Letthang a konin houlim nei ngailha tauvin. Tun abana cha lou hitin, special number Mr. T Lalcha Haokip Jubilee Song ama phat manlo dingin kahin kou e. Tuni guest ho hin ja umtah, chuteng le houbung lamkai, nu le pa, Jubilee manga hung ho jouse nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol uve. Ajo chu kana bol hitan na, tua hi atahtah ahitai. Tuni Jubilee lapi sa thei dinga damna eipepa Pathen kathangvah in. Kipa umtah khat chu hiche khosunga dia haosapu inpipu hi, hitabang kin gon ahin nei a. Kei jong Jubilee song sa thei ding la, lapi eihin deisah hi, loupi kasan, Pa Pathen kathangvah in. Hijeh chun ken jong kalunga kagel in, Jubilee greeting, short message tabang hi study kabol in kalungin, pu le pa ho, ana che masa ho, chuteng le Golden Jubilee mun chom chom a ana kichena program ho a, kagel khom in keima own in, keima present in, mind in. Chuchu neokhat simdoh lou ding kanom poi, tuni hi, hiche hi lapi kahin sah masangin hiche hin sim inge kate. Hello, hello. Tuna pi le pu kum sim 1972 a ana kibulphu dohsa S Gangpijang Vangkho chungmangpa vangbohna channa jalin tunin kum sim 50 pheiphung nahin sundoh tai. Tunpi nisa noiya ana makai masa pu le pate cheng kasahlut nauvin kahin salam ui. Pu Richard S Thangpu, S Gangpijang Inpipu, namanlu e, chungmangpa thahatna sung pumin, navangkho makai jingin lang, navangkho mite lungmonna hijingin. Chungmang Pathen in S Gangpijang Vangkho le Semangpa Chongho chule khomite Hamjang phatnan jui jing tahen. Message from T Lalcha Haokip. Keima kahi e, kakipah e, chuchu hintin, Jubilee la chun satang. Hello, hello. Chungmang Pathen Hamjang bohna, tonglam savin pheiphung ina sung ui. Nopni dani hin dou khom dildil le, ju ham va ham ngai pumin, eipui galkai tave, Ebenezer Pathen te, Pathen chun. Chungmang Pathen Hamjang bohna, tonglam savin pheiphung ina sung ui. Nopni dani hin dou khom dildil le, ju ham va ham ngai pumin, eipui galkai tave, Ebenezer Pathen in. Khanglui kinepna khangkha kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi tui ang gom khomin, min nop Tangkhul la min le mute, sumkhom gin le silang da to tho. Kesa lai jong pi le pu chun, le jong ei cheng ho nei hin, gal dot ui. Thangvan dong kot a kon pu pa dam Vangkho Jubilee. Keihon jong kahin gal dot jing ui, silung a mang thei lou hin. Khanglui kinepna khangkha kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi tui ang gom khomin, nin nop Tangkhul la min le mute, sumkhom gin le silang da to tho. Chung Pathen tundohsa Vangkho le houbung melchihna kum Chanchin somna, sanglum sungin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in cham la le, hamthah vangthah gathah eiho din, sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 lhinna Golden Jubilee. Somai loi tui angom khomin, min nop Tangkhul a min le mute, sungkon gin le selang na to tho. Jubilee, Jubilee, janglum song, mangkum sonin, chul lou jen o, mangkum sonin, chul lou jen o. Ka kipah e. Vahchoi la ngaitah in sahpeh u Gollhang Lalcha chunga kipa thu isei uvin. Tuin abana chalpeh kit u hitin, keynote address and presentation, Chief of S Gangpijang, ama phat mun lo ding kahin kou e. Pathen in phat pha eipeuvin, thangvahna le loupina jouse Pa Pathen chang tahen lang. Tunia hung kalsong Chief Guest ho hin, jaumtah Pu MLA Pu Letzamang ahin, chuteng le Pu Mangtinlen IRS, chuteng le Pu Lenboi, PA to Deputy Commissioner Churachandpur ahin, chuteng le Pastor jaumtah, Pakai a jaum Pastor Pu ahin, nu le pa te ho, pi le pu te ho, chuteng le haosa ho, chule lamkai ho hin, chuteng le CSO ho hin, nu le pa te ho jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin sei in ahi. Chubana chun tua thupi ho, thu dang dang ho kahin sei masangin, hiche khosunga ana um talou, haosa ana um talou jong aumin, chuteng le VA langa ana um talou jong aumin, chule minu mipa jong umlou aumin, chule khosung nunga gollhang umlou jong ijat ham khat aumtan. Hiche ho jouse, abang ho jouse geldohna dingin, iboncha kei na ding utin minute khat thipchan in amaho geldohna nanei leu hen kipa um inte. Kipa ume, natou taute. Pakai mina ithenso uva, Pakai mina song akiphudoh a, ahilouva le Pakai mina gate ho akisemdoh hi, hiche hi thupi kasah ahi. Hijeh chun song a jong In God We Trust katin, theme in kamangin, chule gate a jong khun In God We Trust ti chu, hiche khosunga dinga theme ma ka Pu Letzamang, Honorable MLA, ama presentation bol ding chulanga kan bol nom langa hung ding bol kipa um inte. Hello. Khatvei hin sim lhang e. S Gangpijang Village, Churachandpur District, Manipur. Memento presented to Shri Letzamang Haokip, Honorable MLA 57 Henglep AC, in appreciation of your progressive presence as chief guest on the occasions of S Gangpijang Golden Jubilee Celebration 2022, dated S Gangpijang Village, the 21st December 2022. Presented by S. Gangpijang Village Authority. Kipa um lheh jengin tunin Pu Letjamang ahin, chuteng le Pu Mangtinlin, Pu Linboi hin. Amaho koi chom ahi pouvin, naoteng ana hiuvin ahile. Aboi lheh jeng uvin amaho jong hi. Kaseina a jong amaho jong ada pouvin, boina ijat ham khat nei jong ule. Amaho chulai mun a hung kalsong uvin ahile. Tunia Golden Jubilee hi amaho jal a alolhin jeh uvin. Amaho jouse chunga ken imacha pe jou kanei pon, Pathen in ajat jat in atohna lampi uva Pathen in phatthei boh hen ti chu kaseidoh nom ahi. Hichu kakipana kahin sei hin tin. Phat hi kibichin behseh jengin ahile, kinom in. Ahile Linboi jong hi tua hi kache ding tai, he u atin, ajo a chu lai a chu, hilanga jong tou nom lou a che go hitan, kakailut nana hin. Achu atou a tou popo le kei thu thu tan ta tirana chu katousah hin. Hia, ama jong ning kitel ding hin, thu tamtah hin sei pong kating. Hilai khosung hi U Mamang, Otkhomang, ka u Otkhomang in asem ahin, 1972 hi registration government a kona kimu ahin. Hiche masang jong chu amahon kho khat in, kum khat kum ni chu ahin cheng diu ahitan. Ahile government dungjuiya chu 72 a chu hung kila le tua hi 50 years hung hitan. Hiche chu ahin, ama hi ana um tapon, ahile tuni hin, amaho jal a, ama jal a, hiche hi khosung hi hung kisemdoh a, hung kiphutdoh ahin. Aman ana phutdoh ahin, ahile akho ngah a, akho vetu man apansah ahin, ahinla hiche kho hin semdoh le hin phutdoh. Akho ngah chu Pakai ahin. Hijeh chun Pakai mapui hoina dungjuiya tuni chan a jong kum 50 chan ihin pui ho hi kagel a le kakipah in. Ahile chapa Jangliat chu kakouvin ahile, ahung ama phailang a kache, phailang kache ding ahi, kahung theilou ding ahi atin. Hijeh chun adang ho naote ho dang jong nan sol thei a le sol in kati le ahung pouvin. Hijeh chun ipi jongle amaho haosa masate ho ahin, amaho jouse jong, amaho jong jana kapen. Chule amaho jal a kho khat veng khat keiman jong kahin semdoh a, kahin neidoh thei hi kagel a le amaho jouse chunga hung kipa thu kaseiyin. Chuchu ahin. Chule hiche khosung hi ahung kiphutdoh, ahung kisem hi chomcha khat a history hin sim seiyin kating. 1994 kum chun keiin chulai hin hiche government JB school ana um in, chua hin school kana bol in. Ahile school kana bol chun, chulai hin kum li kum nga school kana bol tan. Hichea hin ka school kabol jing lai chun ka u Mamang hin, ahipoi Thangpu, khosung hi kadalhah ding ahitai, kajoh ding ahi, ana tin. Ahipoi heu joh hih in nang, joh hih in e kati. Kati le, kajoh thotho ding ahi, atin. Hiche phat chun ahile, khuta najoh ding thotho ahile, kei jong school kabol ahin, school lang chapang ikhat lang hi katha nom in. Hijeh chun khuta ikhat thotho ding ahile, katin ahile, hijeh akhoh poi a tuta nagel a jongle ana tin. Hijeh chun kana kihouto uvin, hiche khosung hi igel a le chua chu imacha hilou ahi. Aman jong, koi chom lou hitin kimopi tabang ahi, paisa themcha khat na hi kana kipeto u ahi. Hiti chun ama jong tunin eidalha uvin, thomhao kasa mama jeng in ahile ama hin. Chuteng le chate ho khat beh hi hung jao le ti hi kadei ahin. Presentation jong kabol nom ahin, ahinla amaho hung lou jeh chun, hichun khongai jeng in tin, nikhat tou le ana chom a ana bol ding tan tin. Chule Jubilee song hi Lalchan jong tunin ahin sadoh tan, ama chunga kipa thu kasei in, ama hiche khosung mi a kisim ahin, hia hi ama jong mun chom a kisim lou ding Gangpi Jangte kahi, atisa ahi jeh chun tukal le khochom a nahung kisim a le khosung a nalut thei talou ding ahi. Hichu nakihet ding hin tin. Hia chu nang jong khosung mi nahi in, kipa thu tamtah vang chu kiha sei tapon tin, na khosung ahi jeh chun. Hiche chu hin, khosung umdol ahin. Hin tuchung hin, Golden Jubilee khosung a dinga imu uva, hichan geiya Pathen phattheibohna te ho imu ho hi, tunia kei hat jeh le keima chihna jeh, keima thepna jeh ahipon. Tunia hiche khosung a cheng ho jouse credit kahin peuvin, khosung mipi ho jouse ipankhomna jeh u le, khosung mipi ho jouse jong nangho jong thanom tah a pan nalah uva ichenkhom jeh u ahin. Haosa changseh a um ahile chun khosung hithei lou ding ahin. Chujongle mipi ijat cheng jongle haosa umlou jong thei kit lou ahin. Hia chu kigop khom uva, iumkhom uva tunia Golden Jubilee te ho inga ho hi, hiche hi Pathen mapuina ahin, hijeh chun mihem hina a ken jong kabol khel jong um intin, ahiloule nangho deilou a kabol kha jong tamtah jong um ding ahin. Hiche chu Pathen mina kingaidam ding u hintin, mabana jong hiche sanga hi Pathen in eimapui uva, Diamond Jubilee, ahilou a jongle adang dang a Centenary kum 100 chan gei jong Pathen in eihin pui theina ding u, hiche chu Pathen koma itaonau ana hintin, hiche chu ahin, hichan chu kaga seinom hin, sei ding hi tamtah aumin, ahijongle phat hi akino jeh in, chan chun hin chai pan inge kating. Conductor pa koma katao nomna khat chu, Lenboi hi che nom thim dan ahin, ama hi Pu Lejamang aphatsah ahile isol diu tam ti hin, aman aphatsah lou le vang toutou jeng ding ahin. Hia chu ama phat ina peuva, pha ham ahilou jongle ipi tia pha ham ti chu, ken jong ama jong love letter khat hin peng kating ti chu hin sanpeh uvin tin. Ngo, Lenboi, nache ding ahitah le, hiche hi nakipoh a, hilaiya kijih hi phatecha nan fulfill a, nan suhlhing ding, nan suhbulhit ding ahi. Thu jong, ama hi thupi, thuseina jong pe paipai jeng ute na. Ama jong seinom um intin. Kipa umin, S Gangpijang Golden Jubilee Pathen in damsel a, pu le pa te ho tamtah in eina dalhau henlang hijongle tunia laimun hung kikhom chang damsel a imusah jeh uvin, thangvahna loupina jouse Pathen ipeuvin ahi. Tunia lai kin a chief guest ahin, chuteng le U Mangtinlen ahin, amani hi ahile tujan pung 6 pung 7 lang chan hijongle mi amani chunga koima umlou, amani thu a hing hon ahi hon jeh chun aboi be pon. Adih chet a chu haosapu hin DC pa kou hin, DC pa koma hi nivei kasei le, meeting anei jeh in aboi in, acheina a chu kei kache lou sa, kache thei lou ding hin, nang kache jeng in iti nei le. Jou a chu hung sot hih in iti kit in. Kahung pot kon chun hung sot hih in ne. Ajeh chu tulai tah hi lai mipi lah a seidoh thei lou, igamsung u boina sangtah khat aumin. Hiche thu a hi meeting jou pung 4 le meeting khat um ding, pung 5 le meeting khat um kit ding ahin. Chuche jeh chun kakino jep in, nei hethem uvin lang. Golden Jubilee iman nauva, tunia office a kipat a jang kei hung lhaidoh kahi jeh in imacha poh ma kahin nei poi. Hijongle, hapta kit Christmas jou jou le solar kakoma khu ijat nalai hin veng kating. Khosunga tun dingin sum kipe le VA ho ham, ahilou le dang dang in sel inei kha lou ding u ahin. Solar chu khosunga kitung hen lang ahile mipi jousen iphatchompi thei pen ding ahi jeh chun, solar thah khat kakoi in, chua khu ijat kahin peh them hin veng kating. Solar hung tosah inge ti chu kahin seinom hen lang. hi ipi kijih ham vang kahepon, DC office a PA a kium le, ahi dan dan khun mi hon, PA to DC tiu le, ipi ham sangtah dan in agel uvin, asunga kagen agen thei kahin na. SDO a kaum lai a chu, jingkah le kanop phat kache. Sun le kaboi a hile SDO pa koma jong seilou a kahung kile jeng. Ahile tua khu DC pa lhun masanga kilhung teitei. Ama khu 10:30 vel ahung lhung ahi jeh a chu kei chu pung 10 a kalhun. Jan le ama um chan chan kaum le ama hi jan pung 8 makhai pung 9 chan hung office a um in. Insung phat kiti, ahilou le, loi le pai toh kivopna ding phat kiti jong kinei lou. Tunia jong ama in aphatsah jeh a chung thei kahi in, hahsa kasa lheh jeng in, sir umda tange tia hi thum vei hoitah kasei le, achei cheina chun, ipi jeh a nom nom ham ajih sen, ajih ho chu kasei ahile chun, nommo sah ding jeh chun, timing kajou poi kati le, chuti le khoh poi, um in lang timing chu jingkah le, nanop phat phat le hung in lang, nilhah le hung kisei in lang pung 5 vel le kile tan atin. Chuti dam kati le, kahung um kit le hapta khat jou chun kalhun gei thim ahile in phone. Nilhah le sir kache ding tam kati jong le, chena hile nom in, nom in iti ti jin. Ahahna jong chu kahin sei hin tin. Che kahin sei louna chu ipi ham tile, asunga kichih hi, a DC pa chat hi hen lang na. A DC pa chun avetna, ache hi kabol thei ahi tile vang chun, bol thei ahi tile vang chun ama thu ahin. A DC pa power a bol ding khat, kei koma nin pi u ahi kha ahile. Hichu guhthim a kichim u kit diu ti chu kahin sei nom e, kakipah e. Tuin, cultural dance, SGYC cultural troupe ho chu phat hung kilo leu chun phante. Ama hung kichai chai le, Pu Letjamang Haokip phat man lo dingin tiging le phante. Len hung veuvin Ngengsi akhong akhong e. Ngengsi akhong akhong e. Tolthing tinin hung veuvin, meibol ham u, meikhu ham. Huili nemin thechan in India gam le Burma gam, India gam le Burma gam. Pusa pasan hung veuvin, avatin chang hung veuvin. Jutin vatin hung veuvin, Ngengsi akhong akhong e. Pusa pasan hung veuvin, avatin chang hung veuvin. Jutin vatin hung veuvin, Ngengsi akhong akhong e. Ngengsi akhong akhong e. Tuin Pu Lenchamang ama phat manlo dingin kahin kou e. S. Gangpijang Vangkho kum 50 lhinna Golden Jubilee eimusah uva Pathen kathangvah in, tunia jin gunna eipanpi u Pu Mangtinlen, IRS pu ahin, tunia kin thempu eipanpi u Pastor pu le hou lamkai hung ho jouse, Lai khosung haosapu, U Thangpu le sah le lhanga hung khom haosa lamkai ho, khosunga nu le pa, pi le pu, chule u le nao nabonchauvin jana kahin pen ahi. Tuni kahung vaigei ngaidam kahin thum nomin, kasei sangin kavaigei in kakiphalam lheh jengin, mi nga tobanga hah ding umlou ahi. Mi khat keu ngah pouvin, hijeh a nina ngau le kakisong lal lheh jengin. Ajouva Lenboi in asei bang chun, Kuki Inpi Manipur lamkai pu, President pu le aloi ho, hung kholai leng uvin ahile, kanodoh thei pon, achainan kamo nodoh tho ti ding ahi. Hijeh chun vaigei kha kahin. U Thangpu hin midang amu jou lou phat na hi anaote sese hi in kaikhom dan u hi. Pum thouva ti dam kei kahin. Mangtinlen, Lelen ahin, Lenboi ahin. Langkhat in jong thanop aumin. Christmas hana nai tan. Program kin khoh khat, program len khat, khosunga kimang kiti thilgom hilou ding ahi. Christmas committee ho jong affect tei ding kagingchan. Langkhat a chu Advent Christmas tobang jong hi thou kit in. Gangpijang hi in seisei u le, akum hi 72 ahile, kei kum toh kibang chan in. Tukum hi Jubilee mang jong 50 lhinna mang jong tamtah aumin kei jong kaha che thouvin. Hiche khosung kisem dan ivet na le, kahet masat pen na jong, hilai khosunga kon hin houbung lamkai, gambih sunga tamtah ana umin. Kho hi akhan theilou beh vanga hi kipat til a pat a khoneo hi behseh lou ahi. Pa Otkhomang hi Pathen phattheiboh achangin, chilai jong asemdoh in, abanin tua kachennau Vengnom jong ama sem mama hi kit in. Hichun igel a le Pa Otkhomang hi pachat umtah, ama tuni hin umnalai le phalheh ding ahi. Midang apeh sanga U Thangpu apeh jong kipa um e. Hiche khosung hi khoneo behseh ahitapon, khosung haosa lamkai hon khosung hi iti keh let ding ham ti plan isem jing diu deisah um lheh jengin, khosung khat semdoh hi hah thou dan hintin. Ahin chapang cha hijong leng khosung khat amen kitna ding agom agom hi. Tehse hon asei uvin, khosung khat hi mitphet kah lou a mang thei ahi ti. Keiho kachenna lui u lang, tui le phai langa khotuh chu in 30 langa 40 nai lam ahitan. Ipi ti hung kipei ham, amang del jingin tukhun kum, ningkum Christmas chun sa kg 3 akichoh ve ti tobang kija ta chu. Hijeh chun khosung khat men kitna ding hahsa lou ahi. Khatvei naicha chun kachenna lui u Ukhrul District a tehse ho le ahen ho, kapate hovin, ithi kan kholui khat vei beh kimu le atiuvin. Tangkhul ho cheng tai. Gari ko tobang kalauvin. Mi 70, 80 lang hi kache uvin. Lunghel lam lheh jengin. Kahin seilona chu, ipenna khoa tuchan cheng ho hi navangpha mong mong uve kati nai. Pathen thangvah ding ahi. Ivangpha mong mong uve. Keiho kapenna kho kidalha ta, mangjal ta, Tangkhul ho cheng ahi. Hichun khosung khantouna ding ahin, meithai lhasetsah lou ding, chaga lhasetsah lou ding, khosunga hou gut jep ding, themjilna khohsah ding, ti ho hi a basic umin, hicho ijui diu deisah ahi lheh jengin. Hichun tuni in, Henglep kei constituency lang khu hahsa mong mong, gam hahsa mong mong ahi. Ivetna le hilai lah hi gam khantouna dinga lampi abai abai tho ahi. Hijeh chun nikhat in U Thangpu hung ni chun Saikot pa U Paolinlal kouvin, kei jong hung nange kati ahi. Ama chu amitepna timing hi achom behseh phat na chu, kei chunga chu iti ti khu dan hin tin. Ahi piang le kakipah thotho in. Khosung mi ho, tulai hi katung tun lang thajung khat ana hin. Hin kaha din sot thei pon. Kakipana jal a kahung din hin tin. Jubilee Committee ho kithopi nan ken jong paisa themkhat peng katin. Gas kaha pan behseh jeh in atampi ji jong umlou ahi. Tuni deh deh a program thum lang hi ding ahi. Ani se hi jing ahi. Hichun hiche khat in hung sanpeh lou chun kipah um inte. Haosapu. Lendoi chun solar an tun ding chu kipah um lheh jengin. Kei a kona jong ipi um thei am, ken jong hung khut jing katin. Pathen in tuna hung ho jouse jong phattheiboh hen lang, adeh deh in Gangpijang vang khosunga cheng ho phattheiboh jing tahen, kakipah e. Pu Letjamang Houlimkiu hilou a kipa thilpeh jong ahin pen, ama jong Pathen in phattheiboh hen lang ama lampi a vangphatna in juipeh jing hen ti chu itaonau ahi. Tuin abana chalou hitin, Pa Lamthang le aloi ho chu aphat lhun lo dingin kahin kou e. Amaho ahung kichai chai le, Pu Mangtinlen Haokip ama phat lhun lo dingin kigingpiu le phante. Ama jong presentation in bol in, Pu Letjamang MLA pan ken jong ama presentation khat kan bol kit ding ahi. Hiche hi phale sile, Gangpijang hi ama kho ahi jeh hin. Hilai a akisei penpen hi aman jong lha ni lha thum kah a ahin boldoh teitei dingin Pakai minin kahin tem e. Lalminthang. Bo Lalminthang. Hung lai lou yo. Hoi langa chi ni. Ha? U min cho. U min cho yo. Tuni seima bang uvin, Pu Mangtinlen Haokip IRS ama phat mun lo dingin kahin kou e. Mipi hon khut behpeh jiu tio. Thu chomcha kahin sei ding. Ka ngailut tah S Gangpijang khomite jouse hin ka jana kahin peuvin. Kum 50 lhinna loupi tah a thilgon nahin bol uva, tuni nahin gaso kahin kipapi uvin, adeh in haosapu, ka pu Thangpu, ama deichat, ka pachatna ka jana kahin pe e. Chule, tunia jin gun a hin panpiu, Pu Letjamang, Henglep MLA, kei chun hilai gamkai MLA ham kati lan hilou dan ahi, kipa um mong mong in ama. insung mi hina le gamsung khosung ngailutna ahung kalson. Ama chunga kipa thu kahin sei e. Gate hoitah, song hoitah isem uvin, khopi ajem hoi lheh jengin, khosung ajem hoi lheh jengin. Ahinlah khosung jem hoi ding mong mong chu akhomite ahiuvin. Nu le pate ho, chate ho nahiuvin. Chigangpi jang kei jong hilang gam a, gamkai a peng mong mong kahin, kangailutna, kagelkhohna sangtah ahin. Nakhantou diu akijah le, naphat diu thu akijah le, kipa um mong mong ding ahin. Pontho tah, kilom tah in kho naman diu kahin ti nom hin tin. Chule, chate ho jouse hin themjilna nakihambol diu kahin tilkhou nom hin tin. Adih in, tulai khang hi, kitetna khang, thil kichuna khang ahin. Mi sanga ipot tho jep, mi sanga ihat jep, mi sanga ikihambol jep lou le, mi nung kiphalou ahin. Hiche gelkhoh cheh diu ahin, pate ahin, nute ahin, chate gelkhoh diu. Chate jousen eimo le eimo kigelkhoh diu, ti chu kahin tep nom na ahin. Pakai aphan, Pakai aloupin. Pathen, khunga Pakai ahi tiu hin, khunga Pakai ahi dinga jong lhagao a kilom tah. Ineh idon u hihen lang, isum hol u hihen lang, kimanchah kilom tah Pathen henga, Pathen dei a hinkho iman diu ti kahin tep nom hin tin. Kahat jeh a kasei hipon, kangailut jeh a kahin sei hin. Kasei khel, kasei na ngaidam in lang, Pathen in S Gangpijang houbung ahin, khomite ahin, khosung ahin, nabonchakei uvin phatthei naboh jing jing tauhen, kakipah e. Kei jong kahung a kahung ding ngal le, kapu in, kada da in kou hin, kakisonal jal jeh a kada ahin, thilpha, thil neocha kajo kham kham kahin bolpeh nom in, kapu Thangpu, Haosapu hung dindoh peh na kiang thil kabol kham kham gabolpeh inge. Tuin special number, Nu Nemboi Khongsai, ama phat mun lo dingin kahin kou e. Ama ha ahung kichai chai le, phat hin thum, Sako ho, ama hon phat mun lopi ding uvin nanti kingol le ti chu ka khetsa uhe. I taona ho sang jing Pakai Pathen vahchoina dingin, ka taona sang jing Pakai Pathen ti la hin sa inge. Kei dinga chang tahen. Neitah in sahpi u Nu Nemboi, ama chunga kipa thu isei uvin, Pathen in avahchoi la sajom jing dingin mangcha jing hen ti chu itaonau ahi. Tuni seima bang uvin, abana chalou hitin, Sakho ho, amaho phat manlo ding kahin kou e, amaho hung kichai chai ahile, ajo a pate ho chu nati kin uva ahile, phat nan kila thei u ahi. Kipa umin, phat hoi, phat pha eipeu, amasan i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin, tunia guest a eipanpi ho, Pu Letjamang ahin, Pu Mangtinlen ahin, chule Pastor Pau ahin, bonchauva chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin, lhangsunga hin, hitabanga khosung, vengsung kin khat nei aum ahile, keiho Sakho in kipapina, vetsahna in pon khat kasilpeh jiu ahin, hiche bou chu kabol diu ahin, ahivangin hijongle kipa thu neocha khat kasei nomin, ilhang uva hin gate hitabang jong hi aum behseh pon, tuni in Thangpu in hitabang ahin boldoh ahi, ama chunga kipa thu isei uvin, lhang jong ajem hoiyin, khosung vengsung jong ajem hoiyin ahile, kipa um kasa in. Hichun tuni hin i program u hi ana cholkai diu hihen lang, Thangpu pachatna jong kisei hen lang, seisetna jong kisei le kati ahi. Seisetna vang chu ngainom lou mai thei in, hijongle, khonunga dinga, eiho a dinga, aphachom ding toh ding tamtah anei ding jong kagingcha in, hiche tilkhouna ti ding ham hong chu kasei nom ahi. Hijongle tuni hin phat achom in, ahin, hijongle lhangsung vengsung achoihoi, kipa um kasa in, hiche abol ding jong hin, hilai hi JCB in ana khon in, kahung tou va ahile, ipi nabol got u ham tia akho ho hi kadoh le, akho hovin ahe hih in. Hichun, ama hin kavet na ahile, khosung vengsung jong tongkha lou hela abol hi mai thei in tin, loupi kasa in, hat jong kasa in, hitabanga area sung, veng hoi le, jem hoi le, khosung jem hoi a na ahin tohna, kipapi vetsahna in keiho in jong pon khat hin silpeh uving kating, chule lim jong ga kila uving ting, hoimo thei lheh jongleng. Chuchu kaphat nu achaina jong hung hi in tin. Tunung tumai jongle, lhangsunga ding jong panha tah a hin lah dingin item nom uvin. Hijeh chu, tumasanga hi, hapana napang ahin, chujou a, chomkhat jou a kipan hin iti ham, alhasam thim in, hiche a chu tunia hi, abana jong lhangsung kiloikhomna hi panha tah hin lada katepnau jong hinte, kaloi ho chu hung uvin lang. Ikhat chu, adang umlou ta. Pagin chala. Thangpu hung o. Aloinu jong hung le phante. Hin silpeh hon o, aloinu jong. Hin silkoppeh hon o. Mai, eiho lai chomcha cha hin na. Pu la pa la chom a chom thei, chom vel vel kan sa, vel li te bang kan sa o jong le. Chomcha kai di na. Eiho la chu ti tiu chu hi. E chungmang Pathen hamjang bona. Kum 50 lhinna Golden Jubilee hung lhung tai. An kum 50 lhinna Golden Jubilee hung lhung tai. He Golden Jubilee ahung lhung tai. Lumsong kapu kum 10 in namang mang. Lumsong kapu kum 10 in namang mang. He lumsong kapu kum 10 in ne gol lel di. A Pathen Hamjang bona kum 50 lhinna. Kum 50 lhinna Golden Jubilee ahung lhung ta. Golden Jubilee ahung lhung ta, Lumsong kapu. Lumsong kapu, kum 20 namang mang o. Nama, Lumsong kapu, namang mang o, negol lel di. Negol lel di. Khangnou golte Hamjang pa o. Chungmang Pathen Hamjang bona na chai ni lo. Kum 50 lhinna Golden Jubilee hung lhung ta. Kum 50 lhinna Golden Jubilee hung lhung ta. Golden Jubilee hung lhung ta, Lumsong kapu. Lumsong kapu, kum 20 namang mang o. Namang mang o ti to cho. Namang mang o ti. Lumsong kapu, namang mang o. Negol lel di, khangnou golte Hamjang pa o. Ka kipah uve. Oh. Tun abana cha lou hitin, insung mipa ho phat la leu chun phante. Insung mipa kiti le, ahen ahen hung chomdoh le kilom ahin. Ka hung dingin, tuni amasapen in kum 50 chan gei S Gangpijang, kho le veng ihin pui uva, houbung ihin pui uva, Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule tunia hung khom, lamkai ho, chief guest ho hihen lang, chule, nu le pa te ho jouse nabonchauvin, insung mi thakhel in, ngailutna salam kahin bol uve. Thu tamtah kisei dan ten, insung min jong tuni hin, Gangpijang haosapu in hitabang tohgon ahin neina chunga hin, kipa vetsahna in bel khat pe ding katiuvin, hichu insung mipa te ho jouse, hung thei hung uvin lang lang ahin, Pa Thangpu le Nu Neng jong hung doh intin, chulanga hin hiche insung mi mina bel khat nei hung lahpeh diuvin, Pakai min kahin tem uve. Pate ho jong hung thei thei hung vo. Nu Neng jong hung thei le hung le phante. Insung mipa te kipa thilpeh hin pe jong kipa thu isei uvin. Phat man dan jong ithem thei uvin. Chutabang chu man peu hite ti chu ga kitepna nom uhe. Tuin, tua hi tilkhouna le maicham semna, kin thempu hung hi ding ahin. Ama kigot jing lai in iphat u hi cheilam mano hitan, hijeh chun, laimun hi dalha pou hite kati dan chu vahthang pou hitin, kikhen khom u hite ti chu ga kitepna nom uhe. Tuin Pathen thahatna song pumin, kin thempu ama phat man lo ding kou ve. Phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni Golden Jubilee kho kiphudoh kal kum 50 lhin kum. Hiche kho S Gangpijang khomi ten iman thei uva. Sah le lhanga kona jong, sopiu le nao hiuvin chuteng le adia, jinja uma, Pu Letjamang chuteng le, Pu Mangtinlen ahin chuteng le hon join ama kin kho jin ana kile tan, Pu Lenboi amaho cheng ni jong, hitobang kin alolhin theina dinga pan ihung lahpeh uva. Hiche keu hilouvin, tichun mipite ho hiuvin sah le lhanga kona haosa upa, chuteng le houbung lamkai ho ihung kikhop thei uva, hitobang kin lolhinna thei dinga pan lah jiu na masapen in, keima jong Gambih pastor khat hina nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Pakai lhachana katoh khompi ilah uva, Pastor Elvis Nehlal, ei dinga u te dol ahin, Bible College a kium khomin, Pathen natohna jong mun chom chom a hiti hin kaumna, kei jong pastor kahin pohna hoa kana kimang khom jiuvin, tunin ama jong hiche kin a hung lhahpeh uvin, kakipah in ama jal jong Pathen kathangvah in ahi. Thu ken jong kahin sei tam lou ding hitan, mi jong ipi ham, an neh ding lang imanau toh kilhonin, lhacha ho hiche kin, hiche sutoh dinga kigong loi a um intin, chuteng le phat jong hung vaigei thim ahi toh kilhonin, thu sao sei lou ding kahin, sao sei lou ding hijongleng, tichun kagel khoh themkhat, alou theilou a seidoh teitei ngai dinga kangaito themkhat kahin seidoh ding ahin. Tahsa lam thudol a kakipana khat kaseidoh nom chu, Pu Letjamang MLA pu hin amin bou in kija kha ahi. Tunin tahsa tah in eikimutopi thei in, chuteng le Pu Mangtinlen IRS ama jong hin. Ken ama loipa KBC a katoh khompi Reverend Silas Boipu ti ama kona min kajah jah jing. Jong tunin tahsa tah in amani toh eikimuto thei in. Aphatmo nau kaja pon, aphatna kitahna thu ho kaja, amaho jong tunia kakimuto theipi jin jong, achung uva kakipah in amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hitobang Pathen ngailu officer ahilou ahile, gamsung lamkai ding MLA, minister ti ho inei jeh uvin jong Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia Jubilee ti teng le hin, Bible la kiman dan hin neocha khat, abulphu nan gaseidoh nomin, Hebrew mite, Pathen namlhen mite hi Pathen in Jubilee amanna diu hi ana seipeh uvin. Hi Jubilee hi kum 50 lhin kum tina ahi jengin ahi. Hebrew pao a chun ipi ham Jobel kiti ahin. Ipi ham tile saki, ahilou kelchaki tina jong chu kimang hithou ahin. Jongle hichu kum 50 lhin kum ti hi Israel ten tin aman uvam tile, amaho hi Pathen in dan anapeh dungjuiyin Sabbath hi athupi in ni sagi ni, chuteng le kum sunga sei ding un Sabbath ti chu cholngah ni tina ahin, imacha bol lou ni tina ahin. Kum a sei dingin jong, kum ho hi hapta hin sim a le kum sagi lhin seh khu Sabbath kum ahin. Kum sagi lhin kum chu, sagi vei chu sagi hin sim teng le, 49 ti chu 49 ahin, akum kit chu 50 lhin kum chu Sabbath kum, Jubilee kum ti hi ana seipeh u ahi. Hichu Jubilee chu Israel ten thupi tah a aman dinga hi Pathen thupeh in ahin. Ahile itin aman jiu vem tile, hichu khatna chu hichu Sabbath kum ahin, gam leiset hi akicholdo sah uva, lou bol hon jong hichu gam leiset chu abol talouva, gam leiset akicholdo sah u ahi. Abana chu ipi ham tile, hiche Jubilee a kimang chu, Jubilee lai le kibol khat chu, alou theilou kibol chu ipi ham tile, masang lai hin soh hi ana, soh le kol ti hi min ana chepi ahin. Hichun hiche kum le hin soh ho jong kilha ong ji ahi. Soh ho freedom kipe ahin. Soh kiti chun ama lungdei thil abol lou, apakaipa, ipi ham, ama apupa thil lungdei le apupa thu thua bou chat ahin. Amavang hiche kum le hin soh ho chu kilha ong ahi. Hichu ahin. Chuteng le gam leiset akitungdoh ho, min aneilou jeh a, agenthei hahsat jeh a, ahilou vai le vangset hamset jeh a ana tundoh ho chu hiche kum le hin alepeh kit jiu, ale lhetsah kit jiu ahi. Hiche chu ahin. Hichu hin Pathen thil agon dan hi vet nai le hin, athupina chu ipi ham tile, gam le leiset ho jouse, Psalm number 24 in sei banga, ipi ham tile leiset le asunga um a thil dimset a kikoi hi aboncha Pakai a ahi ti hi photchenna kimu ahi. Chu abana mudoh thei kit khat chu ipi ham tile, Pathen in mihem ho jouse, haosa hen lang chaga hen lang koi hijongle, mi khankho ding agel pa hi akimudoh kit in ahi. Hichun avaicha genthei khat jong chu, ahinkho lhungkei a vaichat louna dinga, aneilou khat jong chu, ahinkho lhungkei a, ipi ham hitia chu genthei atoh louna dinga Pathen in thil hi agon ahi. Agenthei, ahahsa, agam le leiset, ana tungdoh a, tua genthei tah a umte ho, Jubilee ni le kilepeh a, ajo kham khat na kile lhatsah. Su mi angsunga na kipelutna, a inchen louchen semna dinga, aji acha vahna na kipelut ho jong, hiche ni le hin kilha ong a, hijeh chun Jubilee kum kiti hi, athupi ti chu ahi. Tulai hin Jubilee jong hi atamjo hin, ivet na le houbung a hitahtah, chuteng le khoa hitahtah, atamjo hin igeldoh chu ipi ham hichan Pathen in eihin puilhung uve. Ebenezer, thus far God has helped us, ti pa hi athupi, alhangpi a igeldoh khat chu ahi nahi. Hijeh chun chuho chung vuma Bible a Jubilee na a meaning, a significance igeldoh diu a deium chu hicheho chu ahin. Kilha ongna kum. Langkhat a sei dingin New Testament ihung lut nai le, Pakai Jesu Christa ama hi leiset na aman na ahin toh pan ahin, Luke bung 4 ahin akimu khat chu ipi ham tile chang 16 ma hin, houin a hungin Isaiah lekhabu a, Isaiah bung 61 na pan ahin, ahin phongdoh in ahin sim tan tile, Pakai Lhagao kachunga aume, ti hin ahin simdoh in, aban chun ipi sei ham tile, keima hi kipana thupha hil lhang ding, sohchang ho jah a lhadohna thusam ding le mitcho khomusah ding, akigotchap te ho lhadoh ding, Pakai lah thei kum hil lhang dinga eihin sol ahi ti Pathen thangvah in umhen lang. Chuteng le in le lou, nei le gou, gamsung kitho jouse aboncha Pakai sem, Pakai a hin eiho hi achingtup, angahtup, eiho steward ihiuvin ahi. Hiche ihinauva hin, neiching ihinauva hin, hichun Pathen ging puma vaihoma, Pathen ging puma khosa inchen ibol diu ti hi, hichong isuhmil lou diuvin tuni hin tilkhouna in kaseidoh nomin, chuteng le abana chu ipi ham tile, lhagao lampi a sei dingin, kum 50 kho hitauvin, tunin Pakai Jesu Christan chonset soh a kon eilhadoh nau, eilhatdam nau kihetcheh ihiu hinam, ihilou lai ham ti pa jong hi gel ding deium kasan ahi. Huhhingna chang ihitam, Jesu Christa tahsan a mi pengthah, tunia thi jongle vangam lut dinga kigongsa jeng hitauvam ti pa jong hi, hiche thudoh ikidoh diuvin deium kasan ahi. Hichu ahin, hichu Christan athupi pen a ipi ham tile, eiho chonset soh a kona eilhadoh nau, hiche hi eilhatdoh nau, hiche thu jong hi Jubilee message khat ahi ti toh kilhona, eihon jong huhhingna lhatdamna ichanna pau jong ikikhol uva, achangsa ho a dinga jong kipah thanom tah hiche cham icham lhatna pau hi ikipapi uva Pathen ithangvahna inei diu ti hi iseidoh nom u hintin, achaina in, khosem hi, joa kasei teni tunia guest chuteng le lamkai tenin, u tenin ahin seidoh bangin, khosem a hain, MLA pun ahin seidoh chu, akeh abai e ti, adih, adih. Hichu hi, eijong khomi, khochaga khat, ahilou khosunga hung seilen khat kahin, chuteng le Pathen jalin, Pathen lhachana ahung kitohna pat hin, eimi Manipur sunga kho atamjo hi hung kivil tabang ahin. Hijeh chun hiche hin ichi neo se ho chu khosa kivaipoh te ihiu ahin. Hijeh chun eimi kho hi atamjo hi ipi ham tile aneo ngen ngen ahin, kho atamin, chuteng le apung u hi aum behseh pon. Hiche a kona jong hin mi tampi, miching, mithem ho, mihilthei hon study abol un, kho hitia hi sem uva, kivaihomna hitia hi sem lou uva ahile, ikho ho pung thei lou ding, chuteng le khosunga ahaosa hon jong, ipi ham, ikhosung uva in asah lou diu, lamlen pampam adal diu hin, kho khang thei lou ding ahi tiuva, akhantou theina dinga, ipi ham, solution, chuteng le point ipi bol be ngai am ti ho, khomi ten bol ding ho tamtah ijah diu jong katahsan in, hiche chu ken sei tapong kating. Ahinla kaseidoh nom khat ipi ham tile, kho hi tulai hin kho keh tam mama jengin, kho kehna hi ajeh tamtah um jongle, unjoa hin sei ho, ipi ham athupi pen a hi, chang khatna sei dinga Pathen gin lou jeh hi ahung hi jin, Pathen thu man lou jeh hi ahung hi jin, hijeh chun, chaga Ahilou le khomi khohsah lou jeh hung hi jin, houthu lam khohsah lou jeh, lhagao lama lunglut lou jeh ho jong hung hi jin, houthu jong hi hoitah a ngaito ahile, ibol khel ahile khochehna ahi jong tamtah aumin ahi. Tun keiho chenna lang ka kholang u khun, kho khat hi, tua ka chenna kho, kho, tilai chu, kholen tah ahin, kholui tah ahin, ahinla, ka haosapu uvin, jat chom khat, houthu khat ahin polut tah jeh in, hichea pat a chun, kho ana che in, achaina in haosate seh seh acheng uvin, tulang hin ahung kithah sem kit in, keiho hung thah chen kahiuvin. Tengle ajet avei hong khu kavet le, in 40, in 50 hung lhin tengle, ipi ham khat, haosate jeh ham, ipi ham khat, bolkhelna khat hung um tengle hin, ahut hun in, in 10 kichou loi, in nga kichou loi, 15 kichou doh loi, hiti hin ahung um jin, hiho khopun theilouna, asoh jin. Hitobang chu ahi jin, tuni hin, kum 50 iman toh kilhon in, adeh in, tunia haosapu, U Thangpu ama jong hi, kapachat tah khat chu hin, tun jong houin nasatah in agong uvin, kho le veng, kitup tah in aman jong, hiti hin ahin bol in, khantou machalna ding hatah in ngaito ti chomkhat kahung um sunga kamudoh khat chu ahin. Hichun maban a kei jong kakineppin, hitoh kilhon in, ipi ham, negative, ipi ham tile, ahoilou lama sei dinga, kho akitup pa jong hi permanent hi um thei behseh lou hi jeh chun. Permanent a akitup a um theina dinga hin, tunia akho vaipote, haosaten Pathen ging puma, vaipo a chih thei hi angai mama ti kaseidoh nom hi. Kho chaga khat jeh a ho, kho hi keh hilouvin, atamjo hi kho vaipo hi haosan ahin poh ji ahi ne. Hia chu, kho tamtah a, akeh ho kihilna inei uva, chutengle akisemdoh ho jong kihilna inei uva, tuna eiho Lhungjang jong hi, Lhungjang kati, S Gangpijang jong hi, vetjui thei tah khat, akitung jing kho khat ahiuva, chutengle mihon jong ahin vetna amonpi thei kho hi semdohna diuva jong Pakai mina ikitem u hen lang, tua ihin sei ho, chutengle Pathen thu toh kitoh a hi, khocheng vencheng hi ihin bol tengle, Jubilee jong, hitia chu Pathen thu kitoh a hi ihin man tengle, Leviticus a sei chu achaina chu ipi sei ham tile, chutile gamsunga lungmong tah a nachen thei diu ahi. Agam jengin jong, agam ga pha hin su intin, chutengle nanghon na-oi vava naneh diu ahi. Naneh uva asunga chu lungmong tah a nachen diu ahi ti Pathen a thu phatthei boh piu hen. Hichu hi. Hichun tuhin, lungmong le lhamong a, chutengle, gamsunga, gamga kitup tah a, neh a chenna thei dinga chu Pathen ginga, chuteng Pathen dei banga, khosah ding pa hiche ahi ti hi, i Bible thu a imudoh chu ahin, hichu Jubilee kiman dan le, chutengle apoimo dan, thupi dan, chutengle, tukhanga tiho achomlam tah a, ihin sei u ahin, kitilkhouna khat le ni, iseidoh ho ahin, Pathen thu toh kitoh seidoh ho, thuneipan ichan cheh uva dingin phatthei boh piu hen lang, phat jong kino tah jin phat kaman hichan chu hin chai inge kating, tuhin, Pathen vahchoi la khat, Pakai phattheinan neilhauvin ti, houbung la 28, ibonchauva dingin sakhom utin, Pakai lhachan natong, Head Deacon houbung lamkai ho hiuvin, chutengle Reverend Pastor Evangelist, tunia ahung kikhom ho jouse jong hilang hin hungdoh utin, haosapu, ama chutengle haosapi, amani khothalhenga, amani hilai muna hung dilsun tin, eiho jousen Pakai lhachate hon, ikhut u, ngam utin, ahilou ikhut u, tham achunga lhan utin, Pathen henga joteng kihon taopina kahin nei diu ahi nahi. Pathen janin ibonchauvin, dingkhom utin Pakai phattheinan neilhauvin ti sah diu ahin. Hiche sunga chun, tham koi tabang, ken jong maicham thilto a katoh nom e ti um jongle chun, itoh thei diu hin tin. Hitoh la isah, labu hi umlou ham lou jongle mobile phone a chun um thouvin. Pakai lhacha ho, houbung lamkai ho, Head Deacon ho jong imu le kiphat lam lou hin lang hung ding lou ti. Tengle. houbung upa, ordain chang, Pakai phattheina nei lha. Ka lung kipa dimset e. Ka lung kipa dimset e. Nang ngailutna lung neipeuvin. Nang ngailutna lung neipeuvin. Khat cheh in nei lungset un. Khat cheh in nei lungset. Nei thahsem un tha neipeuvin. Nei thahsem un tha neipeuvin. Gamthip ka jot laiseuvin. Gamthip ka jot laiseuvin. Thangvah tah thon ka choi-at uvin. Thangvah tah thon ka choi-at. Na thupha neipeh jal un. Na thupha neipeh jal un. Na mi huhhingna ga pung hen. Na mi huhhingna ga pung hen. Leiya ka hin laiseuvin. Leiya ka hin laiseuvin. Tahsan um tahtah neisouvin. Tahsan um tahtah neisou. Hiu vinge tahsan jingna. Hiu vinge tahsan jingna. Chuti chun van thu hung hung a. Chuti chun van thu hung hung. Keiho cheng nei kou teng le. Keiho cheng nei kou teng le. Vantil eipui tou ding hung chu. Vantil eipui tou ding hung. Anungjui ding kipah. Anungjui ding kipah. Christa toh vaihom khom theina. Christa toh vaihom khom thei. Tonsot kimlou van gam a. Tonsot kimlou van gam a. Mipi bonchan tou tin, Pakai lhachate hon, keiho mipi thalheng in, khosung ding le haosate a dingin taona kahin nei diu ahin, haosapi lou, haosapu la hung dilsuh lhon in la. Pakaiyin, hiche khosung haosapi, haosapu hin, khojol sung phatthei boh hen. Pakaiyin naching jing u hen. Pakaiyin nachung uva amai vahsal vah jing hen. Chule nangho nalungset jing u hen. Pakaiyin nachungchang u hin ve jing hen lang. Hiti chun nangho chamna nape jing u hen. Pathen henga tao tin tao jona kin. O loupi pen, ka pau hung jing Pathen. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim hi nanga kon. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Mihemte phatthei boh thei Pathen nangma nahi. Nangin phatthei naboh chu phatthei chang jeng in. Tunin jong hiche lai kho S Gangpijang, hiche khosunga kona hi lolhinna sangtah tah ho hi kahin mudoh theina diuvin naphatthei bohna kathumpeh uvin ahi. Pakai lungset le khutona dimset hitobanga chu achenga khomite hon jong mihem khat kahinauva, nacha khat kahinauva, keima hon katoh ding kabol ding uva lom ho, gunchuna le ponthona, kihambolna, nangma ginna hi kakhosah theina ding uva, khosung mite ho jouse jong nangman nahoupi a, lungthim chihna napeh dinga nang kataopi ahi. Pakai, keima hon kabol ding dol kabol uva, nathu bang dei banga hi, nadei bangin kho kaman teu nangin, hiche khosung, hiche veng sung, hiche khomite, hiche haosate nangin phatthei naboh ding ahi. Hichun kapa hingjing Pathen, tuni hin nathua kakihilna ho, kakitilkhouna ho phatthei bohpeh uvin lang, nathu toh kitoh a hinkho hin manga, kho hin sema khovai hin po jing dingin, nangman haosate jong phatthei boh ding nang kataopi nahi. Pakai, hichan napuihoina ho jeh in kakipah uve, nang kathangvah uve. Jubilee kum 50, koima pouvin amu joulou keiho neimusah uva, hiche khosung veng sung haosate namusah jeh in kakipah uvin namin kathangvah nahi. Hiche kipana jal maicham, chuteng le ngaichat ho jeh a jong Pakai, mihem in kamu thei diu va maicham thilto a kahin sem ho, hiche sum le pai ho jong phatthei neibohpeh uvin, atote ho jong ato jal in amaho le tamtah phatthei boh ding nanga kataovin ahi. Pakai, tunia nalhajate hon, haosate a ding, khosung veng sunga dinga nakithopina ho jal a nang kahin thangvah uva, mabana dinga jong aphattheina, naphattheina chan theina kathumpehna, kataopehna ho hi namin loupi kiphondohna ding eisanpeh in tia eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Ban chal pai jou hitin. Tunia chief guest a ina panpi pau hi, tahsa nop lou, jep lou jin ana che ding hitan, chuchu mipi hon hethem diu ahi. Ama chunga kipa thu isei uvin, koi ham khat hile abang bang hu, houlim in kichai le che pai jong um jin hijongle, ama jong tom ngai ta. Tuchan in topi jiuvin ama chunga kipa thu isei uve. Tuin aban chal pai u hitin, gang di diu in che jeng u hitin na. Lhungjang houbung hon phat hin lan tin, amahon la chai chai le, Pa Holpao, ama phat mun la pai in tin, ta chuni, aban ban an chal diu hi. Tuni chana phat phat am nei piuva Golden Jubilee program mang thei dinga koi u, Pathen thangvahna kahin pen. Chuteng le guest ho hin, pastor pa hin, haosa upa, hou lamkai ho, hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kei kahung dindoh lona chu, keihon hiche Golden Jubilee program iman nau het jingna dingin thilpeh neocha Lhungjang houbung in kahin nei nom uvin, hichea chu hung dingdoh kahin. Deacon pa in hin choi hen lang, hin pe leng o kipa. Akilah dingin haosanu le haosapa, inpi nu le inpi pa hung le kipa minte. Athu hin simdoh ta dinge. S Gangpijang Village Golden Jubilee kipa thilpeh by Lhungjang Baptist Church. Ka kipah uve. Phalap jong amin. Phat nukha lam teng le hin dindoh ding jong kiphalam ahi vangin ka dindohna kan thu jong tam sei ding kahi pon. Kipa um tah a, MLA ho, lamkai ho, IRS le len, Mountain len, pute ho, pate ho, staff ho, lamkai ho, u le nao, haosa upa, pute, pite, nu le nga gollhang, hiche kum 50 lhinna Gangpijang loupi tah maiya tuni program kigong ho hi kavet nai le ka kipa jeh a kahung dindoh thu hi bou in ahi chu. Haosa upa Adin Thangpun le insung miten khosahna neitah in program gong jongle akithopi ding VA lang hihen lang, houbung lang hijongle, nungah gol lang hijongle, na pankhom jiuva hitobang a hi na kilungto nau vetsahna gel a penin, hall lam hihen lang sei mipin jong akihen, sei temtem umlouva, hitobang a na kilungto nau, unity organize na thepna ho, Pathen na hetna ho hi alangin, hichun hitobang a thilpha na bol teng ule hin, hou lamkai ho jong hangsan tah in ahoulim thei uvin, star le leng le lal, Area MLA ho hen lang, officer lentah tah inei ho jong hin, hangsan tah in ahung kipapi thei uvin, itoupi thei uvin ahi. Hichu hi ipi jeh ham itile, Pathen ihet uva, Pathen igin uva, khosung veng sunga thuthang hoi umlou a, kinah kibu naote, keote ti, chetchet nenna ti umlou a, iki unity ho, ikilungton ho hi um jeh a bou hi, hitobang a hi, pah le a, hoisel a, akilom ding sanga hoitah tah ibol doh thei u ahi. Hijeh chun ken jong kipa thu chang, Gangpijang, S Gangpijang, houbung, VA, ho lamkai ho, pate nute hiuvin lang nungah gollhang nabonchauvin, nulam lang natute lang u, nagangte lang u, lhasam te lhinglou hiu jong lang, nangho jouse chung kipa thu, keiho jouse thakhel in, natute lang ho jouse, Thangpu dinga, asopi, a-ute pasal thum le numei thum hung peng ahiuvin, a-u Pu Janglun um tapon, apu a-u Khai um tapon. Tun ama pasal thum lah ama bou um ahin, a-ute numei thum lah a chun, a-u nu Hekim kei loinu ahin, kakithopi jou, kapanpi jou poi, ima jong hijongle ama koma Pathen le mipi a ngaidam kathum e, kalhinlelna ho ama le an aptute jouse dingin jong. Chutah le anaote ni Lalam ahin, Lhelhing ahin, Lalam hi va umin, Lhelhing Changpi Kot Haosapi dinmun in umin. Hiche jouse bana, kanaote ho, kanulam ho, adang dang tamtah um saosaovin, amin jouse pan hijongleng, keiho jousen kakipah uve ti hi neocha cha hijongle, thimthem chun kipa thu thilpeh jong um saosao tan tin, ken bangma kakipapi vangin kape jou naipouve. Hijongle kakipapi uve sanan thil neocha khat, Nining ahin, Thangpu hon lang, natute ho, keiho jouse, kanulam ho, keiho jouse, nge ipi ham phattheina boh hon ding. Hisap in keini min, amin in, kei le family, natute ho, gam chom chom um jiuvin kakhom kalhing pouvin, ngailutna jal in pon neokhat hi kum 100 langpi nahin thei hon a, khosung vengsung jong in 100 valpi kije theina diuvin, ana bol u tin, mipi jong ikipapi uvin lang, in khat be pi vo, kakipah uve, nangho jouse chunga jong. Aban cha pe u hitin, insung nulam ho phat nape u hite. Kipa um lheh jengin, tuni nikho hi mi tamtah in mu nom jongle mu thei talou ahin, ahivangin Pathen in eilungset uvin kum 50 jen jen Pathen in haosapu jong damna ahin peh a, Jubilee mang thei a um jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hiche keiho insung numei hung kiloikhom hi, hiche gamkol sunga lhomcha hi kahung kiloikhom uvin, hiche vang hin, hiche ho, Gangpijang haosapa hin pan aha lah dan dan chu, kabol ding, katoh ding ho jouse hi aman eihil jiuvin, hiche hita nabol diu, hiti ding, khati ding ti hi aman akaina tobang hin thanom tah hin kana kivaipoh uvin. Tuni hin ama kin a hin imacha ahoi apha jong kabol jou pouvin hijongle, kipa thilpeh a neocha kahin peh diu ahin, aum jouse hung uvin lang, ga pe khom u hitin. Chule adih ding jong kakipana lentah khat chu, masang ihinkho le tu ihinkho hi Pathen phattheibohna kidang tah ichang tauve ti hi kamu chetna khat chu. Tunin le Mang le Mangtinlen a insung kin a hung lhah thei hon kagel a le kakipah mama jeng, Pathen phattheiboh ichang uve ti hi imit tah in jong imu uvin, amani jal in jong Pathen kathangvah in, hiche sanga hoijo le phajo in insung uva Pathen in phatthei eiboh tauhen ti chu kahin seidoh nom ahi. Mi nga hung o, nani hon in. Aban cha pe kit diu hitin, tuhin, special number Nu Nemboi, ama phat, la vachoi la ngaitah in sapi uvin tin. Ama hung kichai chai le, vote of thanks, Pa Nethang in aphat mun hin lon tin. Aman ahung kichai kit na hile, kikhenna la le, sorry, kikhenna le ankong taona, Pa Thinmang Houbung Secretary, ahin man a hile, chuchu tunia ikimanchahna diu ahitai. Tuin, Nu Nemboi aphat mun lon ding kou ve. Mipi hon khut be piu tin a. Pathen loupina chang tahen. Kipa umin, Nenem hi kei a dinga katunu jong ahin, alangkhat a chu kaloinu toh hin sopi ahin, kaloinu anu toh hin, amanu hi ucha ahin. Hijeh chun tuni in kana tepna dungjuiya, ama jong Pathen vahchoi la ngaitah a hung sahpeh jeh in, aman anei poi tina ahipon, achadonna ding kahin pe nom in, ama chunga jong kipa thu kahin sei e, hichu kaga sei nom e. Aman a Lalcha, ngo, Lalcha jong hi chadonna ding ga pe nge. Ngo. Ama hi khosung mi ahin, pi kipe ang la chu kho lou hin. Chuteng le Pa Thangngam chu ma. Pa Thangngam chu ma. Hin kou vo ama le. Hichu hintin, chuteng le kipana jal in, gasei leng khosung ahin. Adang jong chu khat le ni jong chu ikhat um nante jongle kipa thusei ding chu kahipon. Achom beh in, Ngamjang Khongsai, chuteng le Letminthang Kipgen. Amanin jong chikin chi program a dingin dangka sang som som ahin toh lhonin. Amani chunga jong kipa thu kahin sei e. Hichu kahin. phondoh hin tin. Chu adang ho jong chu hung pang jong um nan tin. Jongle amani chu hetthei dinga kaga sei hin. Pa Thangngam chu ama hi kapa toh jol hin, kapa chu Thangngam ahin. Hijeh chun ama hi kan holkhoh tan hin umlou. Um talou na. Sa langa um ta le, tutin tin, chu jouse chu hin tin, chuteng le tuni a pastor ho, Pastor Nehlal, Elvis Nehlal ahin, chuteng le Pastor Lhunkho ahin, chuteng le adang dang ho, upa ho jouse, taona eineipi ho jouse, nangho jouse chunga jong kipa thu avelin kahin sei kit in, chu Pa Thangngam chu umlou ahile, hunga, namu uva. Pa jol ahi jeh chu, kapa um talou jeh chu ama hi pon khat silpeh ding kati ahin. Ahilou jongle nidang le ana kibol tan tin, hichan chu tante, kakipah e. Sei ma mong vin, tuin kipa thuseina vote of thanks, Pa Neithang, ama phat bang hin kilo pe in tin. Ama hung kichai le, tunia dinga khumkhana, Pa Themang in phat mun kilo pe ding jong kan hetsah e. Kipa umin, amasapen in tuni nikho pha eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Mipi jong athom hao lheh tan. Ajeh chu that pili kichep phat jong ahung hi tan. Hichun, thu tampin sei tapong katin. Kamasanga hon jong seisoh tauvin. Tuni program kigong hi, thinglel tah le manmol tah a kigong hijongle, mipi ho le, chule, min chin hung kipha le phat hung sot intin, Pathen lhacha natong ho lang hen lang, chule artist ahilou le guest ho, chule mipi ho jouse, nangho jal a hitobang program hi lolhing e ti chu, kan phondoh hintin, nangho hung hileu chun keihon ipi gong jong uleng, program chu lolhing lou ding ahi jeh in, hijeh chun, hitobang na phat man tamtah ho, phat la phat man tamtah neihung peh uva, program lolhing tah neihung suhbulhit peh jiuvin nangho jouse chunga avelin Jesu minin kipa thu kan seiyin, seikhel um le kingaidam ti kei seinom chan chu tate, kakipah e. Tuni lai muna hung kalsong ho jouse, program kichai chai le chunglanga hon ankong kisemin, ibonchang keiva, ineh soh kei diu ti chu ga kitim nom u ahin. Chule tuni phat homtoh a kapanna sunga bolkhel jong um intin, mi bolkhel ho jouse kingaidam u hite ti chu chaina kaga sei hintin. Tuin, houbung secretary pan phat mun kilah le phante. Ei ngailu uva hingjing ka Pau Pathen, nachate nei lungset uvin, phat bula ka taonau nei sanpeh uva damsel a phat chai thei a nei koi jal uvin ka kipah uvin, Hallelujah, na min loupi sangtah in kan thangvah uvin ahi. Tuhin Pakai phat hung kichai ta jongle, phat chomcha ka manna sung uva na thu toh kikal ka seidoh ka boldoh ho nangman nei ngaidam uvin tia na henga ka tao kit u ahi. Chukit le tahsa neh ding ahin sempeh u, twisa meisa lah a kona nangman boina imacha lamdang sela neh thei dinga ahin bolpeh u ho chunga jong ka kipah, na min loupi sangtah in kan thangvah kit uvin ahi. Ana jouse a dinga tahsa oivana ka nei uva, damtheina ka nei theina diuvin, ka neh diu phatthei nei bohpeh uvin tia na panpina ngei a hatchungnung ka Pakai Jesu mina ka tao u ahi. Amen. Chungmang Pathen hamjang bona, tonglam sauvin pheiphung hi na sung uvin. Nopni dani hin dou khom ding ding le, juham vaham ngai pum in, eipui galkai tauve, Ebenezer Pathen in. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna golden Lungthim 50 hinna Golden Jubilee. Somai loitui an gong khomin, Nimnop Tangkhul a min le mute, sumkon din le selang da to tho. Chungva theng tundoh sa vang kho, le houbung melchihna kum sim 50. Janglum songin ngailutna tui bang hin vei, khomsa in chamna le, amthah vangthah gathah eiho ding sodoh tahen. Khanglui kinepna khangthah kipana, kum theng 50 hinna Golden Jubilee. Somai loitui an gong khomin, Nimnop Tangkhul a min le mute, sumkon